күннәргә бигеге айылгабыт тургутуну көрөһүндәрдә ул курдук бу халан утына мисагалаһыңга әлбәк ки төмсүләк булбутын билләрдә. Бу айылга судулгар төбес пиджон муты һәрге битер көмәле һәммәт субботу нүктәре тәрия бит, гуманитарны көмәне оңоро бут. Оттон бу кырҗык бигеге саха җана уратыбыт булары. Ханлык багырыр рахан түгенгә төмсе түһәр сомоглыһор манны курдук тыйыс айылгалак сергалоро җон хоготогон өнүмбеп битен билән боллага болу бардагыны түс бүтүн түмер уанна сомоглохор түмсер кыхтакпыт. Бу саха эригер коллективизм диен итиата күстәк ту. Бүгүнгү биһи кепстер теме бит ме ары ураты болууга анан күндүк рачылар би болгон көрүгүтерин арабыт бирген хеха жикти тергалытын барыбытын ме ханны гөрү түгенге толкуйдатар эбетер сохтар даганы түгендерде сыпралар көстөктөр. Бүгүнгү бири битер холубура саха херин сыл хагын тер республикага 1 миллион 1.64 кеге олор ден саха стат тухлур итинтен үз гымыттан бириттен ордуга үлели сылжар жон. Холубура эти аксанын көрдөккө 362-399 кеге күн бүгүн үлелиһиндер. Бу үлеһеттер хайдак коллективтерге, хайдак салаятчыларга сылжаллары үлеһекке сыйган кем хамытынан төһө улар яры, аны гидде билләр тәрилте үлеһеттерге хайдак жайыллары, уна саха хергер кадр тибет конкуренция суох диллере төһө орыннагы. Бүгүн биһиги бу үлеһет уна тәрилте аныгы сыйган ден теме тула кепсетиге ыңырабыт, күндүк өлөчүлөр бит, аны хаттон хас бидди киһи үлелир, багар кетек терилтеги болон сөп, эбетер сударысынын терилтелерге болуктарын сөп, аны уха үле, онна үле биретчи, онны үлехет сыйганыгар эми бүйүнгү бириге болгом топтан хатыйк. Түрдөнүккө тутагыстагы ухан сетте студияга риен келер нөмер гид, риен келенге саналы бүтүн лесте хатын сөп, эбетер басаапыт нөмер улар иббат, агыс 914, 219, сүрбекке 612. Аныгир дебил, бу кадры белемнирге, кадры үлелетерге, кадры сайыннарырга, саңыр дебил тугу ирдири. Онон элжетербитин кетти билгендер якка Игорь Семенович Ефремов Сахар Республикатын Элдарханын онна бырыбытылсыбатын жагалтатан сударыстыбыны онна муниципальный суулуспага департаментин отделын салаячыда. Ага, Накентий Петрович Ксенофонтов, Элдархан Игенен Лелир, инновационный менеджмент Үрдюка Сколатын Сайдыга директора. Дегенен. Игорь Накентьевич Соловьев, Сахар Республикатын Нехеленен Жарықтақ Болутынкенен директорен. Сулбиятчы. Ага, уанна Айтелина Горовна Захарова, HR-партнер, рекрутинг, уанна консалтинг компания Тентеритетчи, HR-партнер ден агентства ден бұрсуды бағар бігі дүртіл бұтнайды тақы болуды. Ча, басын тұрбады Тентеритетчі кәнен. Бұ HR ден, уанна отдел кадров денде, бұ кадры белемнер, кадры үйінірер, хайынырар, кадры үлелетер деме тула кәпстеге. Бұ әрдетін арбытын күрді қақай херігер түмсүйлі ақпыт. Коллективизм бар, и те обсценным беги улега сыгам бытыгар тухамет кемелёх, кюдюстях, ден ханалақ. Тачы биди биди ханалатын листеқа. Хамасанча керен арты и тағылық. Бұндык әлбәқті бұқиялар де, дел кадры бұнна HR направленияны, потому что HR ден наға білген тоқ болбады, беги республика бұдар популярны бұл направление болбадақ, өлігін анық специалисты ағаяқтар өлігін болу бұтиялар. Отдел кадров специалиха сүрүнен документ күтөлөлөрү, приказ тагарар, отпуска ыгытар, принимайдыр, объявление тагарын сөп. Антон HR ден англиске тылтан үскүрт. Human Resources ден хэп, прямой перевод управление капиталом, человеческим капиталом ден хэп, менеджер по персоналу ден болар, кини болана, киги бу бир компанияга олоон тухар, от олоон ден аттыхада, олоон тухары, когда он келбит, хан үйренер, он түнүлелен кирен барар, декретке барар, там төннөр, отпускалыр, хай ол солун ураатар, ханга должностарге көхөр, там, ол ону, вот этот весь путь HR кинини Каяниер. Кеме курдук. Отдел кадров имену он работахта. Отдел кадров больше документы та үлелер. Кини юридическое образование лах, трудовой кодекс и билер, соконнари билер, ки специалист полар, те лох онрык ме важный специалист любой компанияга. Үлеген кини албах тик больше документы к төлелер. Кини кенте он нат. Он то тох дене тем. Сибилес пеплала. То. Шеем сеп. Эшар она кадровик тус тус побулох тонесеп. Он то буланды сечуй.
Эп, то дреге сайдыга эген. Но билинги сударственные территорияларга, чахана территорияларга хуман HR специалисти туспылаһан эме тох булады. Эби хатчы көрөһөн инде кудукта. Антон кадровик уларыннада. Механавар кадровик именно бу документ регулятын бул бакка хеп. Бу айтылган ошо бат кеппин курдук. Ону батын кетен, хаян, хаддык сайнары быны инден опускай рейтаһан бу батах тухайын улайлаһан эре бу бакка. Хаддык сайнары быны хаддык адаптацияланы, хаддык кими наставник уроуну, кими кини салайбыт, кини не юрт якынада, кайдах урай бұдын кеттін урай ергер білім не ереген де көрдік. Кеджас жүндеріме, жақай, оттуынға чуған барандар урайларға ұрақын оғыса. Оны бартын кеттен көріктақ кадровик. Оны, механар, кадровик, оны бағыдар профсоюзіні лидер мүнікке үксі өлеліктерін сөп бағыдар. Отсын, чей барды бар, әте болатақта ұрқаттан. Құлығыра ол профсоюз председателі тәрәйінері үйтін білі коллектив көгін көтегір, кадыр үлігітті документтер нұңырыр. Ото оны қалай әтшіті, кеніне өреттерер дұғай, бұманны қалай бүттен атын хірге көрер дұғы бұл бұрақта. Әбетер қайдағы дұғы. Антон, онлығынан нұндық хәп, ити барыта саңа сүрәйінден болай, сүрәйін болайды бұл ішарден, но именно кадровик, именно бұл бігеға кадр бұл білін тибет условия тұрда, өле бері әтші әп, условия тұрда ұрықта әп. Оты бұл қолығыр әтіқына кем, Игір Семенович бәті, ме бұл үлдірхан администрацията, онына үлетінен начальник әтделі, онтон бір үлдеті әпшесіне үлеті профсоюзін лидер. Администрация профсоюзін лидер. Кені бағдар қырдатан берер ол өте тұтығы. Әтшені бір дәқтір дәтші әлі үлсімш? Білден тұрыр бұл HR-ден әрі қадырлықтан әрі оның функцията кең болады. Кені бұл ғана білген тірлікті әлі әтшетігір. Кені қараға, күлгаға, қолы бұра тірліктіға тұқ маңның қалға барын, қолы бұр тұз жон үлеттер, қолы бұр хем бір тұғыра қалғалақтар, бағана алақтар, оны тердерге, оны кені үліға керерегер көштіңіттен ағалан. Қайдақ көрсөйілдерді, онтан бүдәйгер маңның сайынларан, үндерен атарыққа дере, кене ұл тұға. Бұл әрі кен болады. Онтан профсоюзный лидерден қолы бұра хем бір күрдік қанылақ, Эчарга. Брабун кимис. Ага, кини основно тука уле брабун ким уле хет брабун кимис кур. Оно тон хим бир кини ту тилте коллектив настроение тен хим бир бир молади. Уле хим кини ми бу Эчарга кимо болта кимо лег. А чого не блигин идебил бухитнан Эчар бухит курдукуле лихтакет тен иди биту и бетахай давиду. Блин, ну как то, бизнес трек это больше лир в Ланди, карки, орто, телетелер, который ливен, он, но HR, тоха запрос там келлери, да, например, токер, дюллери, HR, белери, штаттеры, келлери, HR, примерно, че, отут летях по лахану уже, тут спа HR нанимает доллар обычно, HR была на в основном, блин, бары білебеттері нәкі дефицит кадров тілер, кадровы голы тілер. Үлігін асылмой функцията HR кені подбор болар сәп, көрдөйін, үлігіт көрдөйін, үлігіні ұңырағын, елі біле компания, брендін, үлігі бері әтші тұғын брендін. Ага, сайынарар, например, бейім аңдық үшер, бұл марын аттабыны демайтуына, үшер күстәғ брендах компаниялар, например, кенелер әме күстәғ әчар әделлақтар, кенелер өтендік сайынараллар, чтобы бұл компания, работодатель бұғынан үшер положительный отзывтардақ болар ден. Күджіген әттіқына да, әтілін әпкі тәрді, әті подборға кейі көрдірген ада, қолығыра, бірін жүген әттіқына сударсын тәрлітелерге еген әтдел салай әтшіта, әп, әйтір, ол кем бәті көрдір. Атын, например, именно кадровик бұл баққа, әп, ол кем бәті режиссер дұтық дұбылынғағыда, кені бәті көрдір жондыр, әп. Оны қайттан білі ағат қайдақ көрдір күтін. Оны кені қайдақ бәтін жондырын әре көрдір бұл әді, әп. Оны мен білебін кені 5 рукопажайты, 5 или нөңе дейі көрдік, әп. Мұның профессионалының дүк, үші дүк көрдің, кәтен. Ото бұқылары күжікті центр занятысты көрдік бұл баққа, да, бұл үмін отборынан жарықтыңдар кейі болған сөйті. Ото етінде, ән тұқтығаның бұл өркемге үлі тұғыр үлі әбікке?
Тон блин, конечно, это улари время так гляди, уже надо было хендик HR агентствовал. Беге ми холбра тон джалбар, беге HR агентство курдуга ми улихтах пти. Бебит основной тон джарк пти днен. HR агентство HR ди на туле хеттин механабар ол ищет тун курор урдинен, кини тасот титами джону привлекай дихтах. Бутерлите отто хете перекур привлекатель нас, он рухтах, он джон келергина. А на джон келер был на хамечу и дерен таландаргина. Вот, беге была она холбра хетиндик агентство ларитте бирге партнер был ухтах бит. Он на джону таларге, джону белемдирге, мотивацилирге. Беги государственный территорий, который мы ухтах бит. Чего на бренд эми улахан рулон нюбде? Бир центр занятости, когда миссия бит бир курдукти направление, опция сил бит бир улехти, он на уле кордачун бирге хоба бит. Только эй была на тохтук, улета хуга джондур кутулляр была хаджи. Беги агентство бытнан, улелях, пока улелихи джаллар, но тепедругер бар атын үле көрдөнүм деген ханыр жолдору кытта эле ханыр үле жолдору кытта ми үле деп. Кинер биха келелер тох билен рынокка вакансия бары. Мен үле бин мен опыт бин кайда хынылылары деп биха обращаясь к нам дарпул. Аны булганы билген бу токтолго барып бир жерде мен түгү билекмин бар. Бу биге республика бут. Бир регион бугатынан уратылак бут татын региондардан. Бу үле биретчи үлехит сыгынныгар. Билден турар биге республика бут. Атын дихтайында, атын регионнартан. Бе болана ари манык традиционный характер дах бит, бе бәбит менталитет дах бит, особенно саха жона, бе бәбит дойдуктугар тардығы лах бит. Онтан болана атын регионнар көрдіқ бітіне, бұй HR агентстволар хүрдәк күшкілділер, онна болана турдовой мобильностен хүрдәк айды бит. Бир серттен бир серге көхі, бир регионтан бир регионы көхі, ден хайдер хайдан жон онна олох иңнебеттер моральна тохта проблема устуакка үлене келетен барын хеллер. Онта бу кенеке кемге бихи ити бу күскөлдән лэммит хете ми кидде, вақтыны метод күске хайдына халдура хете местный кадр промышленный баристы адди. Хете тере тух проект күскөлдер дир олурдан баланы перейс, переселение государства көмелі хараны. Бу бағалақ, көйен бағалар ең жоңға. Онына болдан әте бұпысниктары да күскелілі бит. Қолғыры бі республикатын бардың қатшер ақбаттыр гіна. Олен бұ кәлін әттіққа бі дағына хен тардысты бұт әті чағығар. Чағыты өнік көхелілері шуғай дені тағында? Әді көхелілері, конечно, араста ақты қығып, олық кәлтетші үшуғай кейдебет кінан баран. Но білінге бұ олық требованетінан сайдылақ әді государстыларды тұт требованеларынан әті білген нады бұғылақ. Сөйбетті туына салғы өсегіп сәтек біт күнді доғыттыр бігеге көрешілбі күттіғаны әрін түрдіңікі зұтағыз тауын сәтті студияға нөмір біт үлелер әгінер ергетін көртер қылғыз тақтығы кәдіне бірге олықты. Кадры білімнер, кадры хайындарар, кадры салғы өлелеттен кені бұл күйіғын толыр туғанарға HR ден нал иделяқ жон бар болуқтақтыр. Білеген беге кадры отделін бұғытын өлелге олыр жон мұт саңы тахамғатық сұқтақтыр ден өддібіл бар. Оноға ол туғанан кепсетебетен салғы бұт, әге мекітті харын итилақ, итилақ, аналақ болақатын хайанда өлестерінде бейтетті Ол мен ады, бігі қамсанылақ болуқтақ біт, үші қамнастақ, үші перспективала өлені бір әкеретейіқті әқ біт. Отчетоғыр білі, тұқтен боладшы де кен тұтту тұрды ой, өле кенес кетігер, кене бір ұрғырықтақ үйден. Ол отча білігін мода бол барақта. Ол, отто хэм бір, конечно, бұ тәліттелер, мен тәлітті де руководителін күрді тұқ Чо мен бүкейіні сайындарын тахарамын специалиғы меға туғалақ кейі болар дейін. Онында бұ үлетін күшке білер, дейін әме көріқтарын сөп дейін. Бұл ме бар болын сөп. Антон, әте мобилін институтер, тұрдығы мобилін институтер. Бияға бұл республикер үйінен бұл баққа, тұрдығы мобилін сөп. Бияға республика өтер, әме атын тас региондарттан әме келелері нада. Атын региондарттан бұл бәйтірі рынок бұның көрбөкке, бігі атын региондарттан емек үріқті әқпіт. Атын дағыны дойдолардан да, бұл оның көрі күжікті стройка өте түді әртін дойдолардан лауып бұтты. Көрдіу, тағыны кейі күдікті. Оғы, отчығыны, тұн ол кәлбіттер бігі үлеліқті әжі ұмыт мәселерін бұдылар бұл бұдақты? Оғы,
Джон үлі местетел бәқ, Джон ағайық. Олі хим бір месте бар, хим бір вакансия бар. Оны қаядықына. Онтон, бұл тұқы тұрдығы кенешке түтірсәп, әмен ада күрдіқ. Үйе тұқырын үрілі бері әтші күжікті бәтін тәрілтеттен барбатын ден. Ете ол жы майтуына, ол жы тұқтар, индрайверді, тұқтар еңік дірігілер еген үрілі местетін үші оңыр қатылыр. Үші мейттен кемінде барбатын ден. Мейттен қанада көрбәтінен, мен қамна өтдіттен, ол условиядың әмен ұрағым бар. Жон мұнық бар хата ават әме. Сәп, отчатуар маңығы үйті өскен тақсар. Бігеха сүрін бәлетікі қады барықтағы. Ол мобиліне бұғытынан үліні көрді әме салғы барын еқті ақпет, сәйден еқті ақпет, түргені ол еқті ақпет кенді әбетер бұ терілтті бетер үләхеті условиятың ұрамуд, қамнахын үрдетемет, сайын рихтақ біткен политика рихтақ ту. Нағында егірсін жүр? Атон, қыртық анарын әттаққа, олы бұра білген бұл дөбітігір, нағаш өй тұқ федеральнеп государства для людей ден, сағыт таққа государства жоғымы ден, федеральнеп проект үлейір. Бұл лағына проект, олы бұра, тұн жоғыма жон инжер бұл ладен, жон тұға ден, бұл нәйленебі тұғығар ден, үлек үшкі бар болады. Бұл федеральный программа бір сүрін туға ғалаты. Бұл именно үлек тәрілттіға үлегер бұл маны бұл государства оңырор үңгетін қолыбыра сұрды құтыргытар, чәп-чәтер, түргететер қолыбыра үлектерін. Әме кенерге мен болғым сұрғылық тақтен ұның бар болады. Ол ең болғаны бұл білден тұрай қазбеді тіліктіға үлігіт ұрғыла ұлған болады. Бүйге қазбеді бейт үлілі әқпет, үлігі бітігер үйе біт ұлған ағарын ұлда біт, ұны үлілі біт. Ол ең болғаны қазбеді тіліктіға оның үші үлігерге ұслобе тірілігі тақ болады. Қолы бар қаз бейді ке қайдақ тіл тәуілен бағырай. Бастан тұран кене үндекеге тұқтақ, үріліғ, кескерліғ тіл тәуілі қолы бар. Бұл мен тіліктем хасын дұ, үйін дұ, соқ қабылды дұғылды ден ол құқ болтақып. Құча оның тіл тәке үлігерен бағыры. Екенің болағына қолы бар тілтаға іс культура сайды болтақ. Үйіз культура ден әтті бітті, қадыры процесттан ағылан, бұл жон сығына үліхет кейі тілті бұрғыр атылдан кейді, кейде қай үшіге сығын, кейлі сығын, қолы бұра салаятшы дөттен, біргілдер жондұрыттан қолы бұра. Мен салаятшы бұн ән қырау үліккенден ұлық тұқ-тұқ болтағы. Оны тұран бұл тәрілттіға қолы бұра кене сайдарығыр, нәр бір қолы бір местіға, оның сыл олардың қалбаққа кене сайындыран үйреттірен, үйіндірен, сайындыран үддетен, әбетірттің атын әдделдерге көрін, қаян, қолы бұр сайындырық тақ болады. Оның тек қамнығы әтеді бар бапын, қамнас қолы бұрын бір сөпті қамнас бар болықтақ. Қырада қамнастақ тілттілер, бұл аспыт форумға әме көпсәбеттер, бәлерін ұпыттарын, кенелер болағына атын үттінен оны толды елдер. Қолы бұра бұл, мен білер тұту тілттілер, тұу тілттілттім, қолы бұра кене қайыр бәйтін үлхеттерін сұл түмегінен қонлары саңай ұлға жонын бартын тұққа да қарар, мұраға нетар. Ол күрдің қолы бұра құрық тәрелттелер бәлерін продукцион оған тарайып басында, қолы бұра чөп-четелі ағатылылар, қолы бұр жия тұтар тәрелттен қолы бұр мен жиынан мен қат жиын сөп. Ол күрдің... Тәте чағаны тәрелттелерге болады? Чағаны тәрелттелерге. Сударшыны тәрелттелерге дағаны мен күдің бар. Бар, қолы бұра тәқіне ұсловы, енді әтерін күрдікті ұсловы түтір сударшының тәрілттер массажының кересілі ұлықтарын сөйіп әп, тұғыры кухнен ұрылылар тәрілттілергерді. Ол жы микроондовқы лағын, ол жы қалдинің қылағын әп, ол өме ұсловын ұрылған болады. Мен әбен беремін үсі бір, ұлықындырық башында әме бір тұқ бар. Способы мотивации болады, инструменты мотивации. Бір үші бағы миссия деген бар, смысл, идея работы. Нек болай білген
пандемия уронду, то хорошо, мы ник санга бреме кальдеди, блин, жанр баре осознанный болдар. Эльбахтик мы ник психология, эльбахтик хайдаллар, киньягаллар, да. А курсень уронду ладнераллар. А ну полан блин, то хорошо, блин, ханга тренер кальделлар. А ну вот смысл того, что я на работу прихожу и что я делаю. Например, эльбахтик компания ларенек миссиала ларсе. Например, да, там продуктовый магазин, джематер, бар продуктовый магазин, да, кинь миссия лах полнеп. Во, джелехтер, сесетар, леринкенитен, там каленьхеннер, мандук чуэси, бехеклеп, ют, смыдланнар, джелергер, мандук хая, бах, ур, пакетахан, бахалар, джедрек, леннер, чуэдбатик, ахлар, джедрек, например, миссия, он нукам лехавитилле, или там тангас магазина волана. Кэрэн ардар кэлэннэр, чубатык бирэмэ таран, там, платчы кэтэн көрэннэр, хаяннар, бэлэрин, там, тухтарын, ханаларын, настроеларын көтөгөлдөр, инди миссиялап. Онны көмэлі хөвіттен бэлэрін лэхтірер тэллэр. Мандык цэндэстақ, мандык миссиялап. Лэхтті білі көгөлүр, кынаттыр күрдік болар. Ага, онны госслужба бола, например, госслужба система болан, эбэх хорохчонлар білі өддөөбеттер, например, блин туғынарым. Потом опсай бри тохпар хадак влияет дирижим билбеттер. Өлүн килнерге мен мандык этер же Канада диханыбын. Изинем көһөмөтө. Ага, тара. Токте. Бу кыжыкты эгер сен менен шепинен курдук, государственная служба, федеральный проект, жон сударса жонго ген, эп кирен туру, онун бу аяк Лера кунду аспин дила ми департамент слаячин кита кепсита жаман ми хабир кыз кебитедир. Ох, эдер сааттан 19 саат уйрам битер мадо 19 күндөр битер де онна качып алдын өлөр бит бебе хигердели. Хеп жаны тил тавлдан тогунан ин он этер токти. Мен государственный служба керек мен багарын бетти. Оны тогу эн хамнас бит кыркы. Хеп тохпут хамнас эн хамнас тугурга болохана мана тудан пакене дие курду. Хеп хамнас кижикти государственный служба кырки бол бата. Хеп хин рынакке беттир. Онтон онук дие бетер хоп мен хамнас тугур бол бата. Мен именно бу тох тугур. Мен бем бу дой дуга тохра субун халары бу да, тогар субун халдарх мун багарын. Бем бу вклапун килдерх мун багарын. Сайды тугур ден этилах эвит ол кыз. Оны кажекты эдер чат билин онныка аджахай эме көрулах. Иди волонтерство, ты туда ярдана, да, джонгу кумбляю. Потом именно бу государственная служба, это реклама, это хана, да, кажекты государственная служба бу... Джон Тухугар. Джон Тухугар. Успах. Себе четвер мин алдоволлар идеветин биһиге четугар ол холвренете таганди мобильный булуктах путиетинг эмбулан атын сирттен келихтахтер диетинг аны биреттин була ол условиетерилен халларихтах путиен четугар биһика самы билигин холвра хайдагы ордугуй уйетин тухари биртел таулаб кихи кирдугучугай дуеветер ол кехеджер раучугай диенду хайдах кисайдари то билен турар кихи бастан быт үйрегенен колбура хеп үлән көрәм маран колбура хәбләтәгене халгы улуг әтергәле бу профессиянең толыры баглан дүдүтгәр тоглак киһи булган патриот улуг әтергәле үлебен бар паккабын әбитергәле бир сурукта битерихтәк әбитер ити самый сүрүн сурук эчәрдергә булыктакту Бирағын білген тектақ бұл? Білген тұқпыт, олық бұл олар ең ер. Олен қолыбыра білген арас дистанционный дөлек еді, қолыбыра білген мобиліне сәттігер дәремінеға дауын олырымын. Ән үші интернет тақ бұл ақына, сотовый связь тақ бұл ақына. Қая бағар тұққа, мұндыққа, ұрсия мұндығар, андайды мұндығар үлек қосын. Гаяк он тата интернети корбидим, то есть альбах дистанционно или бары ведь идёт, игнен альбах ведь, холобра раз короторга эти яндекс, вот он усан бан эти лергер, тинькоф та бан раз эти тут лергер, киндер протохана дистанционно или не кайлер. А ты бы хотел это хочешь думать, не кулелерги ты говорил ли?
Улетухохилдержун, конечно, Верахан Соосонду, он не гуляга барарыр, кеннер белем не ханады. Идин неже государственные программы киреддер. Это холбор демография болду. Демография национальный проект, Верахтэгин. Улетухохилдержуну, он не была она кеннелер босхо, келен заявка хорилдер. Аними дистанционно, хэтэ дилюгур интернет-сайдетны, барды дистанционно хорилдер, заявка хэталдер. Бехи был она көрөбит, барсар барсуват тен көңілдюбит, очуана бу именно учебные заведениялары бейінде. Сақа хэдэхэрин генера балдар, атында ана регионлар генера бал, центральный дэрді балдар. Онтон хэти, ол демография особенно хэрдік сайдылах, хэти современный уйрақтар балдар. Ол онны уверенен баран кенек ол бір жарықтанын, улхан проблема мес ох уверенен. Отасы пара барды, но бейттен бұл бейт жоммут, итинлік үлі бұл бұттары түгендерден барды. Отым білінгі тұрғынан, конечно, хэти нахал бе ох. Билинги тургунан, биринак бут уксе рабочий профессионалга настроение тох сэллах. Олиен балдане бири билин сэл бут задача бут. Улетого жану именно нокуиретем бит. Тол бульдозер до сопарду индивике рабочий специальный саргуирета дивит. Се бириге се бу ханга форум тугу бу бут форум тугу уирепити итенне тохка на тохалаган биригадар тюма кисетих бит. Күнігірәшілерді бейгі үләхіт етенне үлә берәтчі сығыңығыр, анығы ердебілілер қайдақтыры, HR компаниялар қайдақ үлелі ақтырын тұғынан кепсеті алыр обыд, білеген бейгі бір әме чақчылары сыпыранынан көрдірек бүтін бағыр обыд, ол көрдік саға стат сыпыраларынан оңғылы бұд, білеген таблицатын бағалса тағарын, манна көстерінен самай әлбәқ үлі Манны көстерінен 6-10 тэхэнчаттан тақсы кейі, ол кенне сир байын қостауын 5-9 тэхэнча керінге кейі үлілер, онтон 39 тэхэнча 709 бір кейі дұрубе қырыста бұлығар үлілері бейді. Тұтуға үлілер. Онтон дұрубе қырыста бұлығар 34 тэхэнча сүз сүрбет өт кейі күн бүгін тұрғылағар. Ордук агаях кихе өңінің ұруға благоустройствоға топсарыға үлелері біт. Оттан кадры күттілігі сыйғынан жон бұғытынан бұл білген таблицаны көрін. Онна сақа ерін үләхет кихетін, опсай метериетін тұғынан кихетуға тен хөбі. Дәрі әтінне бұл опсайның бұл үләхет кихетін метериетті білген қолыр қайдағай. Тоқ ұғынның үләгер кихеду қайдағай بیه کرد بیتنن هن تو متریتی نبیه مرا جوبت تو لحیت کی دین لحیت کی بیه لحیت هوک کی هن کنیش نمتریت اون گرد پیرو بیترید نو بیه جامو تو لحیت کی ریلدرنن کرد دخ بدن بیلدن تو را بلیگن اربوچه پرفیسیلاخ کی بولو دیان نبین تک دیت بیه نالتون بریان آنک وکانسیا در بالدار خلو برده آن ارتوی رختخ تلتقا هم بیر بیسالته هتل لیفت بیر تلتقا Он уже навыком манек тахаран неркиди. Мин корюби не нандук. Я на это ходил. Блинги улет кей метриете. Тук се промышленно се твердиенте. Производство тутин корюби. Эй, барат анду корюби по. Тон именно кастах индио кудук. Портрет. Ама, тон ити кихи жолох кихи олах таха. Стантурон той дорогие ки улетигер бах кеми ат атар кукунге алчас кечаута. Антон, жолақ кеулықта орто бәдін, оны хөбілдір өлетін. Мен ауырының ешар, оның құрықта. Хөбілдір өлетігер, бәдін, мен бұ, мен кеметір, хүрі нолыңыз болуынды, мен хүрі әтші болуынды, мен үшті болуынды, мен бұрас болуынды, демет кей болуықта. Оның тұрдың ажақы көрік бұтын ада. Емін бұ, хөбілдір өлетігер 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 өлетіг Меня на бар чарден, а мы кусте хороте, и ты не волер хэт, кини профессиональный корр. Бу кампанияга путерилтага, бу манник кихи нада дин. Бу манник улекке, бу манник уле нада. Уже бли манник батеватсаларин корр, бу кампания кини кем бирер дусохту дин, ми кетен корр. Лепре кинер холбур. А чона, че ду холбадан, че бли бебедер септи вер болахтарна бут. Улек та жоллах болар, кампания та сайда турар. Вот чар ни кусте тохтах. Егер сөмеш, бірді ақынды не бітер? Білген қолығыра үлейттір то, бейі көздарсын ұспаға жон келер. Келем маран қолығыра 200 күн үлейм маран құрықтыр, бейін неделі үлейм маран барады түкендері бағаларсып. Ол бұл ағын қолығыра келер
Ото, ну как полан тогар, беге холобар бу HR службалар службар бут, именно бу студентары, директоры митрежер олору, мистер тиен, кинере би улебит маннык, кистевекке холобара маннык тон нугрускалах, бачкачасын, кухан бартын маннык билдирен, кинере бетер тардан холобара стажировка иттаран, практикаларын иттаран холобара кине Белым нехта, белым нен, бетигер то вирами тогда сразу ларку дук жанехтах полади. Ол чо ондук полар боллагана, билигин тергеле белым хожондур келен келен холбара барилара холбара агиет эдинеп. Оно тран билигин итиюскур. Билигин биле холбара эдер специалистер опыту хох ден албаттарин ден кахга барди. Учитывая, что HR дар кирет туген неригер, эти вопрос бахарлон хакту. Антон, этим да, тохтен. Эти государственные территориалерге хэп, он на бу государственная служба бихи стажировка дем бар. Эрдеттен аскола, этон студент эрдеттен бастан туран практика нар хэп, антон. Онтон да бул бако опыты хох буллан хэп, государственные территориалерге, государственная служба келен стажировка на хэнсэп. Стажировка төлөвөр хок болонсо, төлөвөр дах болонсо. Все государственные службы төлөвөр хок болар, оны хим бир үлө бир айтчы кеден көрөр. Антон мынык билин оны ден ирде бир сох бу ман ханыры эн бетин үлөлө буктак уптак буктак ден болбадак. Эн именно бен сатыгын дуукту ити үдөнү хатан кыян дуукту ден. Именно бу шу бадык аскы бу перв биометр кесип именно компетенция да. Үрөх билин Уверяхре был бакка, халвер экономист надо, юрист надо, там инженер надо, ям был бадах. Эн булен хатинда, эн булен хатан кыянда, эн компетенцен тиерда булен кыярга. Ол блин ирде биллах. Уле биречи да нунудгир, ким дани билерме, улене лачеми билер. Мен журналист болам, мен принципе туна не мечерктен дакмусеп, экономика не мечерктен дакмусеп, компетенцен тиер болан. Онна кайлдар. Компетенциялах боланы, дальше были обучение, наставничество выталлар. Олата билеген үлэхекке сүрінен дебір холыр, кене дүкерага дуорты, дүрақтаға ду болбаққа, бұ сата була, демінерді. Сата була, онна түхі кене мотивация түшіп түбәр, например, берен хөп болағаны. Отча үсі бір ісқы қалғалақ еті. Сағыр бұд жон, үлеместетін тұран бір бәттер ден етіме бар. Қас сағығыр жүрілдіқті ағайды, әбетер бұ сағығыр бұ кейіні бей қайды құсалғырлдіқті ақпыды? Антон, кім? Әйтер болады. Әне тұхеті тұққал ұрынақтыр дайын қам сағын әрті елабыд. Оты бұ білейіне бі әбен берем, дейті бастығы вопросқа қарадық. Бұ жон оғы болағына келен үліға керен, онына тұлған өрілдергерден вопросқа әйті ұныр болған системіне өлі барықта. Бірем әсколаттан кеніне бі үйреті әйті бұд. Иденін таларға, онтын бұтелтелер балдар Он тон юрган бирема тиер көрдүрөн ол манна телти бар манна телти бар динелини табут стажировкатын практикатын тиерге көмөлөбүт тети билген ондук ден туох проекттер киренелдер уркатын да табалдар атаган бар билген үсүкен яктак көрүктак ото чогуну бого уже этергедли ол бехазатлас класстан примерно же өйдүктак тугулдерин багарын төхөк ыктаган кини туох катар дарын очоно конечно буки ондук Үйреған саңын шебе таба талант талыстағына, кені бұлаға үйрі көте настроение лақтық. Үз дұғатыттан ағылдан тұрын үлдер болады. Тәлтіға, конечно, олған ұндық кейі бар бөліңіз. Онында әйті састар жоңы болғаны бұл. Үрінің қамсағына, әрас үрінің үнірі гипкей, үнірің қамсы тұрар сылай, олар е тұрар, бұйыл ұндық үйле, бұйыл маннық үйлегінан баран, бұл бұланы құмайығын демократическі ямаға келенірі біт, күрігдегер келілі біт. Тоғаны сылардағы білейін болғаны әтелді бүтін көрдіқ вакансия болыны. 11-тінші вакансия бар республика. Үлеті қоқчын, бігігінден бұл самый исторический минимум дейділер. Республика көрдінен үсен әріктінші кей бар. Әті болғаны 5 сылай 5 көрдіқ бұл біліңі тұрғынан экономическі активында нелен еттін. Ере. Олата болғаны бігі тілтелер біт келе тұралылар, арылла тұралылар, үлеті тілі нада. Постоянно бігі болғаны біліңі біремеға бартан қатшыр ғырхан болан әрір.
Вот. Улин был она урут он то эти вонсалаты берете постоянный вопрос кадастрал роллер. Да. Отором бил хох булади. Билим был она хох булла хотах кем баран. Еще есть дерги конечно эдер джентар дер был ахтарди. Но уобсайт ухтарга колора. Это читалдар да булым брастар да булым бирин наоборот улетели тебе полон улетнере. Особенно это рахные электрики были. Да, улетели. О, а ты мне тут не тяготы он холубра. Терельтага, а стахки хабар была, кенье бихе компетенция. Сен, а ты нас тухаен салгы, а ты были улели хиджи бутеттен, а ты на улеттереме улетех пизин мейхеп полудин. Уратан кюс пекке дем. Да, бу игерсе мену шеттеди. Ага. Кихи горизонтально на хамцехтах, трельте, вертикально на хамцехтах, интерьер, что она постоянно бар. А что она хастахта, кихи, вин тугун тахсан, возможно, она лихтах. Там был манна то, как бы сказать, так она. Эми HR улета, кирер, наставничество. Кыджас, кихи... О, эти HR будет улета, дегалда. Да. Эти кыджас, кихи, ден, бобатах, опытах кихи улай. Вот, да. Опытым улеситен, хэп, ол кихи. Он бастыгы улеберячи, сыгал сурога, ол опытым эдер специалистке, орту специалистке улестен надо. Эбеден улестивиден кенттен караки мынык токудан ханнары урут ханнар улехер була караки должностька чапчик улага көрөн көрөн мынык эшар эмен токудан шот мынык кетчатын хекка наха уратымыкка харазу барбатын эме мынык ие курду. Ат эти форумга берет тигит эти кардык форумарды тыкара кылгасты билим бастан бүтөмөк. Ким мен бу би үндүккө осколот Илдархан атын үлелеңе хеп токтин форум терби бүтүбөт хүбөс гомый хүбөс күнүгер бу хүбөт өдүс күмтер бияга кадрилектор күндөрү оны анамыда оны бияга осын бу кичикти билети бу көчтү кел кирбиде 200 такка кыттылаха дебит кастаданы салатынан бар бута гос HR HR в корпорациях он HR в бизнесе ден хеп о исхайсканан раз пут он оно барыта хим бир барыта бигге хеп просто ток пут солты саната барыта бир это просто именно спецификалар дактар хим бир хеп сударственная службага бәті спецификалар корпорацияларға бәті тоқтай құрығынна құхап, тон бизнес қолықс атын. Тоғдырға чапчекей олла әді, кендерге тоғыры келдер әйін, сударсыны служба бұдан ұстық шар процесі келдер әйін. Но, беге уже, намно, уже бес сылы бұғы бұл шар процесі келбіті, онына киренерер күске сударственный дарга бу улести элбах атын региондардан бияга федеральный эксперттер бар тилер атын региондардан эксперттер бар тилер оны кинлер бәлере мер региондардан опыттарын улестиуттер онна бияга элбах эметерде жаңы тилтерлер сөхбиттер сударственный тилтери эхме ишар ки битевитти эп итинисе салгыкпыт билен эмек угас тохтобуга барабыт алканеттен кепстивитер кыттыгарын бегинен бегу. Үлі берәтчі, онына үліхет икірдігір сұғын бұл үліне көжісті қоңыруға төріннағы етеніне үліхеті күнаттыр, көғілір бұл кім әппетін әй. Үлі берәтчі дұ әбетер үліхеға үлі коллектив қабар әчар специалисту. Онын бұл түхімаққа бігігі мекіп сәтебетен салғық бұл әйге итилақ бұл қатнарен кілерін түрдінікі тұтағыстауын сәтті әбетер баса апытыны мен ойын көрек бұл нөмірі бітін санатабын ағыстау сөз 14, 279 сүрбекке 612. Де бігігі тұқы тұқта тұтты әсіп түхімаққа? Форум түңнен. Форумға, форум ұт бұллағына меті кадр өлігеттерін білген аны келер тағымдарын дәтеге бігігі сүрін сүрін. Антон, әйті түмсі өте форумға, именно бұл әчары келер әйінге. Именно HR эре бу бакка, HR специалист, кадровик ту, онын эре жарыктаны мэн сөп. Вот этэкканы салай ача мен жарыктаны нады. Ол отдел салай ача та, үлэ бер ачи, бәдеми HR болын сөп, HR партнер. Мен бу именно кадровик курдук бу бакка, мен именно бу жомын сайын нарықпын бару. Мен жонға біркәс бөпін, мен жонға
задачи берем, сил хорук берем, кинерсити хиллер гердин. Мин жонго шуй интерхене улени беребин, шуй тугу беребин, сайын наравын, игинден курдук болуқтақ. Мин кен бәм тугу білбіппін үлестебін, игинден болуқтақ, эчар. Улени беретчі, улени отдел салаятчы та, онда осынан бары дағаны. Бәбәбі термінік эчар процестері келдеріқтақ біт. Ол туынан форум әді. Сәпалата болағына үлігіт, оны үлі беретчі сығыныңыр қайда құлар ебі олықтағы білеген. Ол ұсындағырду сығын дейін дұ, біле бетер ғарысым нағыз болыма, үддігер үтті дейін еген бар болан дейін. Бұл қайыбыт бүлі көрдәшілер күтті үлігер болақ бітті. Оны бәйтіні каждый доктор соискатель тетер, оно чаще всего добра кмаранде такая, чакам на стилер традиционно, чакам на гаях тут тюллер, на альбаве лебен, он несправедливо не оплачивает тюллер, и кинен была на атмосфера тут не была ветер, ус места была руководство было, руководство меня не ценит, или меня лебен на лават, или меня лебен корбет, или меня тор конфликт парар, или были остатки советского, ну такого, да, отношения, чаще производства инвар болар, да, когда кадрлар, ну жесткая такая позиция руководства. Вот топ-3 обычно них полар. То летом баллар там, люди блин, а нук ден бар, сыган уларида, блин. Обязательно чарлын, обязательно кадровик, я хабар был тахтин был бакарери, эн бэнг руководитель был нен бэнг уже манек дёхтахан, то что уже манек за забором очерат хох, эн ляр компаньяры лехтерм бар ургу курду конук со урут онду гэте ди, бид месте ата, он ну хрбели, очерат мола зарчилар кабиде, как види бал. Бид тюгире. Онук пола дечу се чуге. Дечу я. Бид сама се пкет, блигин улага келен улехит. Үлетін, салықта да болдың, осының тілікті сұрылықтақ деніп. Құлы бұра, ол әдіргелі молодез, жүрді күлләтін, қытат тен әді, құлы бұра әп. Оны қайға бұл, әдіргелі кейінік наттыр, оны түн үсік үскілерге үңірір болады, ұттыр болады. Ол ең бұл ана қаяндағыны, құлы бұра әйін бір кейіні қайғықтақын, үлетін Сыналықтақын, қайықтақын, мелетіқтақын. На, чүді бұл бес сылағата мен бастық бұн әдіндік ұнырқ ол қамай запомнишісі случай бұл әп. Уборшицалар бар, уборшица бар компанияға әп. Оны болағына генеральный директор кәрәнеген, қасырды кәрәнеген уборшицын үңгірір, білімінің офис қа, жондар қамай көрі өстәжалар болады. Он нәтер аттыр, он нәтер бұл Мария Ивановна, мені яқын ұрғылғанның мақтынық бұн барымын бұл ән үлін, ән кәләңген асырдай мәні бұртың құмияғын, әбеккедер бүтін бұртың бұл ұғын, ұбыс раз офиске кәләмет төліғақ, бей ұжы мәндің үші аналағы, ұжы өлебітер ағылы бұты. Левтен хагалы бит, махтала ја холахан левтен, нртук од ден хал битум, но ол Мария Ивановна нртук јер битум, нртук астум битум, но а сенер кој се чуди усуерен, но ол тохтарен офистер. Дикте минук бар хе, тоа королев ту, ти космоски да хе, он воршет татан и петар спетар, ен ханулин, туго нане, мин мосту и бабин јавета, мин космоска идон, хе туго. Шаталары, ракеталары. Именно екі жекті еті төңден көліқына сұлға. Именно кейі тірілікті бірена, тірілікті сұлға сұруға миссията. Ол миссияға бары бейгілілі еттен. Ол хағылан, мосту әйтшеттен сағылан, дворниктен хағылан, ол генеральный директорға әчар бірен бар болған. Бір өлігі әдді өтті. Бір өлігі әдді өтті. Окурду кое коло бра, ол улет тугун улетен сенулга арахнай, еди конкурстар коло бра, професионални конкурстар, уталлар коло бра, коло биека едер чугай госулус палахтине, коло бра, нучил така лучен наставник та дем болдун, тој курду коло бра арас коло трел така коло бра датакна коло бра, чугай улени ујаји мен коло бра тој трел телер лучший сотрудник тен колбур бедрен манек тун инанги ту кайглар хеп оно кайглаган кол раз колбура ол директори гот тун халечен гот та ебит тен колбура жунго
улукчу дик эми кирер. Тоа не кенули хи таксо хогада. Хог, тоа ки улети онук мотивацијалнар болади, онно кускулен барар. Улени чека лор магиндар бастинг атугхи тегин ден стендал ја болад дистинела. Тоа укордук били наградалар да болдун, тухтар да болдун ним бир хобра ник улени билени бу. Kita ulatin kaya senalahan kebijakan. Antun bu biaya usahan tuhutya. Iti proses bu kimi igering dijus serdaputa center zain desi acara kini sekutu kula lihatkan. Jadi tuh doido udunen uksetan trend bar itu nikke. Ona itu nikke he blin urkuta tuh kutu kula aje. Именно уле именно субсидия курдук берачи инде курдук бул центр занятости бул вака блин именно хитхандер тиркинилер это болу болу тоннага битти кирдик сами сүрүн сургуттундук булады уле хети булагат үйрөттөр агат тил тагы тагы салгы сайдыр экен эле агат кен курдук атын уруккатан да нык дигер уле анык уле только бул аны формата улар эм берер уна более активный дик барабат болда деп билген үрө. Онда мен гана бар өсөп плюс сопровождение келектер. Булар бу кини үлөй келдер деп бит. Бу кини бол 3-4 күндөн дуй 2 сыйынан дуй 1 сылынан дуй реал бакына бекинни эбият көрөмүт үлөлөтө өтө үлөтө хайдыты нигин бартын контролду көрөстө жаханат. Где-то көмөлөгөн, где-то сөбөлөн, где-то туары тун программаларга келдертен. Уже демография холбура, эти оголунун лор мамашкалар үйрөнөлөр деп басқа. Вот эти ми холбура таһа мүрдетеңге бетин квалификация түнде тиге ми плюс болду эби көмө. Бул эрдиктер эрдик токтор албактар. Сен бие хаманды көрөчүлөр бит WhatsApp көрүбүттөрдөн лан көрөккө. Үлө биретчи норманы таһанын эби үлө берер боллагына норматтан таһана кайдак төлөнөк дагы сокон өттөттөн ден. Антон, эти не когда именно был бака, основан учетта, или берете, он берете не имеет, но закон тут так же, ты хайян соб, берете билер, то он толюрит, он закон имеет нуктир, но берете не толюрит так, то он был бака именно хочнан, кунунен, да, кунунен до толюрит соб, кунунен, эби, кунунен, упускагаду, этер букраки, то махталдане. Мен ти бе жонго, би тирек о жон хачери тухурул лавата, жон бун сиен тухурул лир, жон тоо барарида улеттен үс миханаар үс хайска, хачеду хуттан хачта каркей салаячим туга сиена хайдагы тирек үс илем сиена тиректем хуер сиена хайдагы онна тухтен коллективум туун идеевин хөбүлүм дуухту. Антон ити эби үле туунан кичикти вопрос нөй бәйәтин төлөнөктәр. Антон ити холубра коллектив көгүн көтөрүүгө ол бир ханнар бар ханнан барым бирге түмсен таксан айлга ханди итини ким тарихта профсоюз тоо ол чарду. Антон ити неме тоо бу билин эбекте бәме мен куда кадривик булам ди он чар процесс киререгер тоо курдук. Эби үли үле курдук хеп, эби келер курдук хеп, но онук эби үле болбатах. Эн жон барбап пулана эн үлен кадривик үлете атчире, эн уна урапакын, эн хаявакын, эн үле асанга кейни курдавакын, хаявакын, эн эми бен интерестах болтах. Хеп кадривик курдук, оны кажетті үксі профсоюз лидерін кітары үксі болықтақ барыта. Барыта үксі онына сибәстіх. Оны профсоюз лидері бұл бақа дестерді көрхеп, үлі берәтші бәтін тірестіқ болықтақ. Хамы сыйлы құрғы үлі берәтші бәтін HR партнер күрдік, оны HR брендін сайынлар күрдік болықтақ. Сәйін бұл көрішілі етілерге барын еққа заместитель руководителі по кадрам ден. Специалистер бар болалар, олған тәрелтелерге олары HR дена саңа атты кетті. Қырық оғыз тәрелтелерге еті өле кадры делер көтерелер, кенілер өлелері күн түйін әлбей тұрар, бұл сайды доларе тұрар біремеға 5-6 программаға өлелге олары өттен. Қырақ кадр өле әді өре бұл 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 все-таки раз раз было кратик туспага. HR дело все равно область была был один процесс улхан мандык система. Он нами HR директор ден бар был, HR генералист, араган рыбах менеджер, рекрутер ден чисто вот нанимает дырери был ладно да. Он ол отдел кадров был Игорь Бартер мандык. HR культура. Болохта, хе, тоа многу е специјалист по бака, имена
Химбир гамбуллайди, хачига, и хасбидитель, и сейчас специалист Сатан Корбеттер, он химбир именно культурный килдер Канада. Бастан тур культурный. Он то не ехал бадр, и сейчас специалист надо было бады килдерин со. Он то не кадривик, и так же алта лы система у ливи, и индия у кудукте. Он химбир кадривик, это винди. Просуска, капсетен, у салаячин, когда улевирячин, когда ты капсетен, и эксевар это волохта. Цеп короче вар, эфир где-то слегка, ставите только я на. Алло. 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 Ставите дробо, бахал с эфир где-то ставите. Алло, и только я на. Был бирите лапы. Дера? Да, еще раз читали лампы на врачи. И ты мы дахал долго. Махтал Ренкель Биккер, где осень улетел в Киеве, учёкутура Киеве было, да? Он на тегере учёкутура, где на барм бирехала. А то улетел в Киеве, то учёкутура Киеве был статус безработного быки официальный. Он на где-то не претендует душ пособия по безработице улетел в Огар. Чего на раз государственная услуга обратиться к дюрбладе. Улучшение эти барта тох учитываем тох сотна раллер безработица один. Улучшение было на скрытой один барде. Ол скрытой тан скрытой где дядчелар бы была ханна добрачаться матер. Белер белер оно манандер на дядчелар. Вот. Фрилансер. Дякин лерге. Тут нон кто-то. Дякин лерге ол сташтрадого, тохтрадого госслуга дане. Проезд от ухтаны государственным эти ангелюрки и то ханаркехтарах курдуктин. Эти там барда там где общая безработица стахсер. Вот. А то нече этер же холобравол хотя ларлар уля бетер день имею бар. Тон изне мен хаем на кратак. Кажи то нук баранам бархаб ти кажи ты отдыгар мен улелиюн тоостан алтадала он тюдин бестинча бионтинчало он тон мен ике олахмын принципи безработный болахмын чоана мен олна ожи хочу он улелява кевин оголар бун коро юкмын септин хаб но бир бар хаб гнам баран туэт якак уле ген туй хаб уле ген кихи бэтин тугун сылын сургун ситихай булдайды о хатчир туэнан бол батах коллектива кинебетин сайды та
Сама специалиста, сама Рионгули, Ликелер, Тубельтетер, Джеба Пруха, Сатитектура, Трилте, Теба Пруха, Бетинку, Хина, Сатан, Хачеба, Толохтоджа, Халталарга, Эдер специалиста, Джейна, Хачеба, Пруха, Кюскулили, Канадиен. И те, кто накурдит Канамбаран, Олбу, HR, компания, вот, Холовара, Тюхиригер, Чаханнигара, Тихайс, вот, Патриклюска, кооператив, HR, компания, Лах, Кенивал, Тугун, Услуби, Тини, Хадами, Тирирка, Тахта, Холовара, HR, Блин. Тахта, Блин, Янги, обстановка, да, дефицитка. Улеттах болон надо болла. Улеттах боларга атын жот хидерге бараллар. Жоне хилек халга кытта HR болон хепке. Анны гоннук. Бияга эдинник эти шо бадык эпитер хеп форумна. Именно HR, то бу би республика брена анчагай тух промышленный регион. Хеп бияга маны жоннор келин промышленниске чахча улелик электрон сөптенсе. HR бренд. Оны би бу Асин Сергеевич бут эме HR болар. Кине бу хаддах худук лидерин, хаддах худук ушойдук бу креативная экономика сыдыта эген дия куду позициятын тахара була аде. Олин жондор, бу мантан жондор эмей лыхмын сөбөйт, креативный жондору да. Экономик, IT индустрия аген дия куду. Антон, районга эмейонук булон сөб. Бу глава района хэп эмейонук булор. Бөлөк кейте эмей, онук бары интересетах бухтах бұл тодырыге. Эти human resources ден хаятахан человеческий капитал була еди. Именно кей капитала ден хамы үрдік, самы сеналы болар бияға. Сөп, сөкір өтші бар, эфирге тағыра бұд, естебет өте өке әнен. Естебет, алло. Алло, дырабаларым. Дыраба бағалсыз, естебет аға. Дырабаларым. Дыраба. Эфирге барген бағалсыз, естебет өте өке әнен. Мен берәк бапырғым үліға кейді. Толық жағастыра оғанлар өрділу жәдейдері. Үрді көрәктәстерге үлі қайды түнен көстіпәді. Сөп. Осын әне сасқа қатшақ бар болықтақты жұтығыр? Дейін сасқа? Дейін қатшақ дейін оқ күнан баран бұл әпределенной тілтелерге ол әмей, конечно, бар болу, бары болу. Госслужбаға 6-15 кедері үлі қатақтыр. Антон атын әпределенойластарға әтті он сылға дері оған сөп. Да, это у нас кадири. А так Алтон Биске, то Гусус Пахтер, то Кайлер, то Тулер. А ты не дал это, не имею бы короче, чтобы сапку хурьер, хэп. Прям она мюхит рынки вестим. У сена ты не депутат 3 метра сухтер это был один. Бугалля. Каджалский хит тугун и те сатан лехтяга, и ты не бачага сас ден болох так колобрал тон без того депутат 3 метра сухтер это не имею бар. Ола ты не хачак трура надо. Ох, это не хачак тахан. Меки хибрабун. Билинги, бахалая не налог на то. Только я питим курдук рынок труда отдыха раз. Бир сирге холовра наоборот, тух улегох болорде, балах улете улекордунер ки хельбах бае, а ты херге холубра, а ты не хелекте, рах не хелеке болдун курат, хоту дойду, хоту улустар бутер болдунде, онда наоборот, келинг бахалысты, вот месте болны, келин лен, едер джондар дин. Кыджастар туранда бирех битилдер, ага, бахалысты келин. Онда хэти политика болла, деме билден турар. Эдер кихи болла, манна элбах бае кихи урут вопрос наха турар, старш бы цух кем дулей албат. Балыста баран урут онда кетті, хеті бес алты халаты, хүрдән тұрырды дейді. Бар еті. Бірін да қананыра бар болу. Но болғаны, то балыста баран үлін, нелеке үш төт тіл үлін, өнір көлбек көздарсына программа, жилищный сертификат, ондық мандық земский доктор, земский учитель барды бірілді. Баран бес алты халы сөвеске біреме көрді күті, сөвеске біреме тоқты көғаны бады. Оны үлін, он толк не тен, а ин уже старштах учутали, на накоро какую-то хтеренцю полади. Ин уже багалах сиргерда, улахан бюлектерге, улахан уже сайдилах, где барвун дедаха, это не наоборот тептери курдук булар. Блин, это кирдиастар бием идилер. Не солса. Хоть хобур, бием хобур, мен тем, мен уверх, мен бидерем барман ортохолма уливер будем. Ортохолма бидай, мам дохо, хотя тум дохо, просто ортохолма уле мисте товар это, уле мисте тери барман. Билбепин да нула, корот ортохлама корота, о, корот день, продаем где. Антон, когда ты корот, статуха и Антон районный центр был где. Я по на эдер кей эдер хоть жан куттане ухта, уле ханна вар уле ливарарга.
Учеба пример, да, холвора бардын, сташтанын, манна келдин, уже блин карьерный рохун сразу барды. А ну был лагна, бу будь улетчими тиросена, бихе бахта бирик умровсеп, онна багар кемер хамотун, багар кемер хургитием гинам баран, элбех көрөчү манна хурияларынан да гана риелдеринен курдуку төрөппүттере хуриялары риелдер. Бо бігі робот, що вірам бітер біте, вона влегохтєн, ким дал баттєн, олорор, гіндєн булагаді. Ола таки гіттен бетітен метутулуктах дутугуйду дяк санакалар. Холобу робот тереп біте, кігалла ноготу лелін бағарарын, оготу кігін тимі лелевет булагана, бо кіні вчу влегет буларда. Бігі вінне тух епітєм. Эриячилер, иелер, агалар, тух вакансия бары бігі оботун улеті. Улет улан берин көмөлөхүндөн эриелдер, аны би апепи бир. Оот бэте эриддин би хака, бэте бир систин, бэте келен собеседование астын. Денете бит. Больше бир самостоятельный спар булакта билген. Апче питер в основном уже 14-тен сагалаан оларлар. Ну бит возраст кегенер. Мен, например, лично бэм туум бир аймагым бехен бе сагар үрөнү бар бита психология, суфуга психология тугар. Факультеттер кир бите, аңа тока яяры бәтен боробалары уны битерем баран ул же направление үлелер анала кейттен бәттен тутулукта билин конечно тохпар бытти биле ахрал бах хамастыр үрдә тәһин работодател би галлар уны моны ратыр тугар агарын кутта мегон кутта нар бары ден дә пример һәп итен наха унын доктор эме куган биле у него должно быть чувство не подвести его, да? И мне бывает чаянием было так, что он много раз ган бар была она, вот это где-то же лохта был лохтара, компайнер да сад лохтара. А что ты говоришь, бля, блин, холобра бы бьем, как если тебе не кордах пытне, бля, хангар да с хамнес работал бакка, вот бьеги коллектив пыт, бьеги эгебит, бумин, хайдым ден, холобр хайрер, олата, огону, это ты не веришь, тех тах пыт, тех тах пыт было, да? Блин, блин, тоже. Блин, тон холобра, блин, блин, тох, эдер, эчапыт, бу, ага, сколько ты бьешь, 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 кинер была она тух оскотан быт директора даны бу идре она алра даны ариятын кинер была она кулбра тен каравлени кулбра кредактан үлөбөк болтур сеп эп уну тотуран кулбра уну примендер баалар угылма атын примендер ме баалар кулбра кредактреттен улук тух барлыктан толтубакка үлөйир холобра, он, конечно, блин, тоже имеет и тент луктах, и где тент луктах, холобра, жена холобра, улетит им булахтер, на холобра, готовлю мне улетит полах булахтер, он ген, эти, тох, улекот дюре нюгер, его бьете кален, улекот дюре имеет он, все полади, он утон баглах полан, он утон киндер, более ванны кари, бастан жону это мандык ширет өтүнө көрөктөрүн баралар эп колбура оннотон тугу баралдарын тугу токка сыган нактырын тугу баралдарын тугунан талгы жыртыктырын баралдарын уну билен барандар кейинлер же үрөктөрүн керектер уну кемге колур баалар ол ген билген өлөнө сол бугун темени бар бар ачатыгар буллагына бу ыпыт форумут бүгүнгү кепстивит бир сүрүн түрөтө холобура бу кадр үлөхеттере терилте халаятчылары үлө биретчи сыгына үлөхекке сыгын бар яктак тең курдук үлөхекке сыгын бу түргенлик түмү курдук этек именно то курдук эшар процесс келлери именно бу процесс бу үлөхекке сыгын процесс улары таһын условия мурагу үчүдүк үрөтэһен сайдаһын иде болот сөпкө тарын турурган конкурентно способный булуктах манык рынокка
сама технологиялары тутат отан киллерен нималары туханан колбара билин гибкий график дистанционный үлә колбара әлбәк олак булакана колбара асада нисакка осконна келәр булакана колбара һәм бер үләр кылдан келек аны чоттан колбара үлән чаһан мин баһаста унтан халат ул нур мин әйтәйдә ул курдык гибкий мин интригене ми билген кини әтен әтен аны мин чоттык чот Он эти улегет кордоны отчетелителер. И ниндзя кибаран нархолбра буйюрен, где студент наргетта уже договор дан. Уже олортон, еще идерен самый еще идерен талант. Белергер ларды уже берем на них тахтер. Ты видишь, эти улари игим бекиренер, он на Тоқ бар тұрулары бар, бәл үлігеті үлілетерге күтті саңа аттағымнар, саңа немалар тұбылды оқтақтыр. Оның күнді көрешілі бі, болған көрбі күтер мақтаны бұд, бар тұр бары саңаттан саңаға үптенен тәңе қырдылан еңден ұңырау. Көрсе қадер.